Абар уажәшьҭа шықәсык еиҳауп Аԥсны акоронавирустә ҿкы алаҵәеижьҭеи. Аамҭак азы иара зыхьуа рхыԥхьаӡара иааубаратәы иацлоит, аамҭак азы иагхоит. Ҳтәыла ауааԥсыра ракәзар, раԥхьа ари ачымазара акыр иацәшәон, уи рҽацәырыхьчарц ирылшо зегь ҟарҵон. Уажәы ковид-19 шхьамҵхьоугьы, дара зегь реиҳа имариоу асанитартә нормақәа рықәныҟәара иаҟәыҵуа иалагеит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ирыцлоит акоронавирустә ҿкы зыхьны инарго ачымазаҩцәа. Избан акәзар, иара еиҳа излаҽны иҟоу уаҟоуп амедицинатә цхыраара ахьроуа. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 37-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп, урҭ рахьтә 14-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа 14-ҩык шьҭоуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа Гагратәи араион аҟны уацәшәаратәы иҟоуп. Март анҵәамҭазы ачымазара амаҷхара иақәгәыӷны, ажәлар асанитартә нормақәа ирыцныҟәаӡом. Убри иахҟьаны, ҳазҭагылоу апрель мзазы ачымазара иацло иалагеит, иҳаракхеит ихьанҭоу аформақәа. Иахьа Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы ковид аҟәшаҿы ишьҭоуп 14-ҩык ачымазцәа, урҭ рҟынтә хәҩык ихьанҭоу аформақәа, егьырҭ 10-ҩык иахьа рҭагылазаашьа уацәшәаратәы иҟам. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акәзар, аҭыԥқәа зегь ҭәуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амедицинатә цхыраара роурц иааиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Шаҟа ҭыԥои ахәышәтәырҭаҿы? 37, уажәазын еиҭа бжьҭыԥк, аха уи макьана нас аҳауа, акислород наҳамгаӡац уа, убри наҳгар, нас еиҭа бжьба ацлоит. Ис 37. Аҭыԥқәа ҭәуп, уаҳа аӡәгьы даҳзышьҭаҵаӡом, аӡә дылаҳәаауеит, уи иҭыԥ аҟны ҩыџьа ааиуеит, хҩык ааиуеит, ианышьҭаҳамҵалак ргәы иалсуеит, иҳацәҳауеит, иҳаисуеит. Иҟаҳҵари, ҳаргьы заҟаҩ акоуп, убриаҟара шьҭаҳҵоит. Ичымазоу уаҩы дыргылан, дышьҭны, иҭыԥ аҟны аӡәгьы даҳзышьҭаҵаӡом. Иҭәуп, иацгьы иҭәын, жәацгьы иҭәын, иацшәацгьы иҭәын, иаҳа-иаҳа иаҳахоит. Гәдоуҭа иҳашьҭуеит, уагьы иазкӡом, уагьы ирацәаҩуп ачымазцәа, абас нас ҳгәаҟуеит. Шаҟаҩык ыҟада ус иуадаҩу аформала изхызго? Ааҩык, 10-ҩык рҟынӡоуп иаҳа ихьанҭақәоу. Ареанимациа анишьҭоу ԥшьҩык, урҭ рыдагьы еиҭа ԥшьҩык, хәҩык иаҳа ихьанҭаны изхызгоуп. Аҳақьымцәа рнапқәа шәызхоума, шәышԥеихьӡо уажәы? Ус ҳаихьӡоит, хар ҳамамшәа ҳауп, иҵегьы еиҳазар, иҵегьы еиӷьзар бзиан, аха нас ҳаихоит, Гәдоуҭа иаҳа иазхаӡом. Ҳара ҳаҟны нас иаҳа иазхоит, уажәы ԥыҭҩык еизаҳгеит, хар ҳамаӡам. Аҳақьымцәа зегьы еицҿакны ирҳәоит ҳтәыла ауааԥсыра асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, аха уи заҳауа маҷҩуп. Иаҳҳәеит, шәҽаанышәкыл, хәыҷык шәхы шәыхьча ҳҳәеит, аӡәгьы иаҳаӡом, баша иаҳҳәоит, ҳара ҳхазы иаҳҳәо. Аҳақьымцәагьы, амедеиҳәшьцәагьы хәыҷык иааԥсеит, урҭгьы нас шықәсык ҵуеит иааҟәымҵӡакәа аусура иаҿуижьҭеи, азона ҟаԥшь иҩноижьҭеи, урҭгьы аҭаацәа рымоуп, урҭгьы ахәыҷқәа рымоуп, иааԥсеит. Арагь усоуп, Гәдоуҭагь усоуп, зехьынџьарагь усоуп, хәыҷык шәхы ԥхьаҳк ҳҳәеит, аха изаҳауа ҳәа аӡәгьы дааӡам, ҳхазы иаҳҳәоит баша. Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы ковид-19 змоу 12-ҩык шьҭоуп, урҭ рахьтә быжьҩык ачымазара зынӡа излаҽны иҟам, аха иуадаҩны изхызго роуп. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, ахәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы змоу хәҩык ачымазаҩцәа ахәышәтәра иахысуеит. Абри аҿктәы ачымазара ҟалеижьҭеи Тҟәарчал араион иааидкылан иуҳәозар, 613-ҩык ачымазара шрымаз шьақәыргылоуп. Убырҭ рахьынтә 578-ҩык ргәабзиара шьақәыргылоуп. Аҭагылазаашьа иааидкылан иуҳәозар, хар амаӡам. Иаҳхысыз амш азы быжьҩык гәаҭан, рызегьы ари аҿктәы чымазара рымаӡам. Иахьатәи амш азы ҳахәышәтәырҭаҿ хәҩык ачымазцәа ҳамоуп, рҭагылазаашьа зынӡа иӷәӷәаӡам. Абри аҭагылазаашьа зхы иархәан, ҳажәлар срыҳәар сҭахуп асабарда рхарҵаларц, иааигәаны еидымгыларц, ачымазцәа рхыԥхьаӡара иазымҳарц азы. Абас еиԥш иҟоуп ахәышәтәырҭақәа рҿы иахьазы аҭагылазаашьа. Аҳақьымцәа ауааԥсыра рыԥсы аиқәырхаразы уахгьы-ҽынгьы рзанааҭтә уалԥшьа анынарыгӡо аамҭазы џьоукы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз афестиваль «Раида». Уи амҩаԥгараан азал 40% мацара рыла иҭәызар ауан, убригьы асанитартә нормақәа рықәныҟәарала, аха акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, аус аусмҩаԥгатәи аҭаазрахьтә асанитартә нормақәа рықәныҟәара иазхәыцуаз маҷҩын. Иҟалап ҳауаажәлар ковид-19 ҳаԥсҭазаара иахьахәҭакхаз иашьцылазар, уи иахылҿиаауа ауадаҩрақәа хырԥашьа змам роуп ҳәа иазхәыцуа иалагазар, аха ус ихәыцуа зегьы аҵыхәтәаны бзиарак ахь ицәырнагом. Уи лабҿаба иаҳбартә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Шәрызхәыцла ковид-19 еиҳа иуадаҩны изхызго ҳаиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагылан иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.